kakhulu. Haleluya. Eh kusahleli ke empilweni yami ukuthi ndimkhonze uThixo ndihambe naye imihla yonke. Haleluya. Ndingasoli ngesigqibo endasithathayo. Haleluya. Eh uThixo ke usathembekile empilweni yami kusamane nje kuhlaziyeka ukuthi hey ndingumntwana kaThixo. Haleluya. Eh ezinye izinto andimelanga kuzenza okanye andimelanga uchaphe kuchaphazeleka kuzo. Haleluya. Ngenxa yenceba ke endayenzelwayo nam ndingalindelanga. Haleluya. Yokwenziwa umntwana kaThixo. Haleluya. Eh ndiyabulela ke nokuthi uThixo avule ithuba lokuthi eh ndimane ndifumana ithuba lokhonza eh umthandazo onamandla comes in the night prayer. Hallelujah. Eh siyambulela kuThixo sithweleyo nathi endleleni. Nangona nje eh sifike late uThixo wasixolela. Hallelujah. Eh hallelujah. Eh silapho bazama sincame konke sadela konke Nkosi yami ukuthi size kwi night prayer. Hallelujah. Ngenxa yenceba ke nothando likaThixo. Hallelujah. Ukuba ngaba sibe lapha ukwazi uThixo siziswe nguye. Hallelujah. Ukuba ngaba sifumane lo mthandazo umhlawumbi uThixo ikhona into afuna uyenza. Hallelujah. Eh kusihleli nje olokholo kum ukuthi eh Nkosi yami uThixo ukwenza kwakhe akufani nyhani nokwenza kwethu. Haleluya, kwahluke kakhulu. Thina singathi singangathi siyamazi kanti eh asigqibanga kumazi. Haleluya. Izinto asenzela zona asenzela zona ziyasimangaza kakhulu. Haleluya. Eh sawufumana nje ilizwi kaThixo esizawufunda ngalo eh kwincwadi yeDeuteronomy chapter 32. Mayenzeke ntando yakho mayenzeke Siyafunda kwincwadi kuncwadi yeDeuteronomy chapter 32 from verse 9 to verse 16. Verse 9. Verse 9. Ke yona inxaxheba kaNdikhoyo luhlanga lwakhe. Ewe, uYakobi sisabelo sakhe. Wambhaqa kwimpengempenge yentlango, kwinkangala egcwala amarhamncwa, waza wamchola, wampelesa, wamkhusela okokhozo lweliso lakhe. Njengokhozi lukhusela amantshontsho alo, lundanda luwathwale ngaloo maphiko alo xa luwakhupha endlwini yalo. Ewe, uNdikhoyo wamkhokela yedwa, kungekho thixo ungomnye umncedisayo. Wamqabelisa imimango enyukayo, wayixhamla imveliso yelizwe, watya ubusi emaweni, waza umnquma wavelisa elulwalweni. Iimazi zeenkomo nezeebhokhwe yayiziintsengwanekazi, oziinkomo zibhokhwe neegusha yayingamateketeke, nditsho oku kweenkomo zaseBhashani. Ingqolowa ingachumi iliphupha. Asisathethi ke ngediliya naloo wayini ingayiwayo. Verse 15. Kambe ke uYeshuruni suka wahlutha wade wakhabalaza. Ewe, wakhula wakhukhumala wade waxhathisa. Waza ke wamfulathela uThixo adalwe nguye. Wayibukula eyona ngxondorha imsindisayo. Verse 16. Wamkhweletisa ngokunqula izithixo, wamxhokonxa ngemikhwa emanyumnyezi. Uyingcwele Thixo wethu. Mphandi yokudlula kobomi emhlabeni, izwi lakho linguwe livuka kubumnyama besabe. Nakaloku nje Simakade, ngalo izwi lakho diliza uchithe wakhe utyale egameni nasegazini lenkosi uJesu waseNazaretha. We thank you. Amen. Haleluya. Cela uphinde mama uqale ekuqaleni. Verse 9. Ke yona inxaxheba kaNdikhoyo luhlanga lwakhe. Ewe, uYakobi sisabelo sakhe. Verse 10. Wambhaqa kwimpengempenge yentlango, kwinkangala engcwala egcwala amarhamncwa, waza wamchola wampelesa, wamkhusela okokhozo lweliso lakhe. Njengokhozi lukhusela amantshontsho alo. Eh ngalo mzwi kaThixo esifumana namhlanje ukuthi kukho le ndoda enguYakobi. Haleluya lithwa apha ku verse 10 wamfumana ezweni eliyintlango enyanyeni. Haleluya. Eh uThixo usizise ngendlela ngendlela kuye. Haleluya. Eh ukuba ngaba na singazixela sonke ungafumanisa into yobana eh azilingani okanye azifani. Haleluya. Eh usilandile usilande kude. Eh sisindisiwe nje eh kungenxa yakhe. Haleluya. Eh namhlanje singaba bantu singabo. Haleluya. Eh eyona nto nje eh engamandla kwelizwi ukuthi eh ingangahlala nje ukuziqonda okanye ingangahlala ityhila njalo uThixo ukuthi ukhona apho silandwe khona. Haleluya. Ingahlala ihlaziyeke ezingqondweni zethu ukuthi kukhona apho sisuka khona silapha nje. Haleluya. Eh lithi apha ukuzibhala ezingcwele wafumana wamfumana ezweni eliyintlango enyanyeni enkangala ebhombolozayo, wamwola wamondla wamlondoloza njengokhozo lweliso lakhe. Haleluya. Samuthi bazalwane, silandiwe nguThixo, silandiwe nguThixo, silapha nje kungenxa yenceba nothando lwakhe. Haleluya. uThixo nje elizwi lityhila ukuthi yena usazi ukusuka nokuhlala. Haleluya. Usazi ekujuleni. Haleluya. Eh bazalwane, akukho umuntu, akukho umuntu waye wayiqikelela ukuthi ndiyawuze ndiphile ngaleni indlela. Indlela endiyawuze ndiphile ngayo yilena. Haleluya. Kodwa nje nguThixo yedwa oyaziyo. Haleluya. Noba ngaba abantu babenothetha bathi uyabona wena soze ube nto okanye wena uyazi ube into ethile, nabo bayothetha nje bengayazi, but ibe kunguThixo yedwa oyaziyo loo nto leyo. Haleluya. Ndizama ukuthi apho silandwe khona silandwe kude kakhulu nguThixo. Ubungqina bethu buyashiyana bazalwane, buyashiyana, bushiyana ngendlela esisimanga. uThixo uhlala nje kukho loo nto yokuthi uThixo mani ungudlela zaziwa nyana. Haleluya. uThixo ungudlela zaziwa. Glory to Jesus. Noba ngaba yintoni, ayikho into ema phambi kwecebo lakhe. Haleluya. Ayikho into ema phambi kwecebo likaThixo. If loo nto uThixo uyayazi ukuthi iza kwenzeka, iyenzeka nyhani. Haleluya. Uyabona ke xa simkhonza simazi apha sithathe khona, simazi apho lande khona, sizawuthi izinto zifika zifike zingenamandla. Haleluya. Ngenxa yokwenza kukaThixo. Haleluya. Ndicela ufunde mama uverse 12. Verse 12. Wamthwala ngamaphiko akhe, wamkhokela uYehova yedwa, engenathixo wolunye uhlanga naye. Wamkhokela kuYakobi, wamkhokhela emthwala engenathixo wolunye uhlanga. Haleluya. Wamkhokhela uThixo, unako ukusikhokhela sikhonza yena yedwa. Haleluya. Unako ukusikhokhela esenzela inceba nje, unako ukuthi ahambe nathi asithwale. Haleluya. Simamkele nje uYesu, asimamkelelanga lize. Haleluya. Kukhona apho siya khona, kukhona apho sisuka khona nje, kukho apho siya khona. Haleluya. Wamthwala kuYakobi uThixo emkhokhela. Haleluya. Nakuthi basithandekayo akanakugqalwa nto. Haleluya, esenzela inceba nje. Haleluya. Ayikho into enomohlula. Haleluya. Eh likathi izwi likaThixo incwadi yabase yabaseKorinte chapter 10. Eh uthi uPaulus xa ebhala ileta ebhaleni ebhala ibandla eKorinte eh uthi phayana ku chapter 10 verse 1 uthi ndinga wonke amaSirayeli angasindiswa. Haleluya. Uthi ndinga wonke amaSirayeli angasindiswa. Uthi ndiya ndihlala ndihlala ndisenza isikhungo kuThixo ngabantakwethu ukuthi basindiswe. Haleluya. Ndizama ukuthi kuhlala kutyhileka njalo ukuthi eh uThixo eh izolo lomntu akalijongi uyahamba umntu noThixo. Haleluya. Simile silapha nathi namhlanje eh si sim experiencile uThixo ngezinye indlela. Haleluya. Si experiencile singabe siranga zezinto eziphathekayo kodwa ke ngokwamoya. Haleluya. Zininzi izinto ahambe nathi esinqobela. Haleluya njengoYakobi emthwele. Haleluya. Cela qhubeke mawona verse no verse 13. Wamkhwelisa emimangweni yehlabathi, wadla ke iziveliso zamasimi. Wamunyisa ubusi engxondorheni neoli eweni leqhwitha, amasi eenkomo nobisi lwempahla emfutshane, kunye namanqatha eemvana, neenkunzi zezimvu amatakane aseBhashani neebhokhwe kunye namanqatha ezintso zengqolowa. Haleluya. Yes, siyayifumana nje ukuthi uThixo uyinto yonke kuthi. Hey. Haleluya. Izinto esizizo namhlanje kungenxa yakhe. Haleluya. Amen. Eh wamkhokhele hamba naye uThixo uYakobi emthwele kwiimeko zonke. Haleluya, kwinto yonke awayeyidinga kodwa uThixo yena wayevela ammangalise. Haleluya. Amen. Wayemangalisa yonke into wayeyifuna. Wayeyifumana nje ngokuhamba noThixo. Haleluya. Eh liyalithile ilizwi namhlanje ukuthi ukuhamba noThixo eh akulolize kuyinto ebalulekileyo kakhulu. Eh siyambonga ke nangenceba athe wasenzela yona. Haleluya. Cela ufunde mama verse 15. Watyeba ke uYeshuruni, wakhaba, watyeba wena wanesibili, wathi fithi, wamlahla uThixo wamenzayo, walenza isidenge iliwa lokusindiswa kwakhe. Yes, ma'am. Yes. Eh kwathi ke kuhambeni kwakhe noThixo uYeshuruni. Haleluya. Ngamanye ngamanye amagama uYakobi. Haleluya. Waye wathi kuhambeni kwakhe ebona ukuthi izinto zihambela zimhambela kakuhle. Watshintsha ke ngoku watyeba. Haleluya. Wamlahla uThixo. Eh walenza isidenge iliwa lokusindisa kwakhe. Haleluya. Eh kunezinto ke eziye zingenelelwe imimoya. Haleluya. Eziye zithi eh umuntu abe nazo. Haleluya. Zibe ke ezinikwa nguThixo. Haleluya. Kodwa ke kusuke ungenelele nje umoya ongendawo. Haleluya. Eh ndifumanise into yobana uYakobi waye wajika wamlahla uThixo, walenza isidenge liwa lokusindiswa kwakhe. Wathi le ndlela uThixo behamba nayo ngayo, uThixo bemkhonza ngayo, ke bemkholwa ngayo, wayibonisa isidenge. Haleluya. Eh apha ekuhambeni noThixo eh ndiyafunda kweli lizwi into yokubana lisinika ukuthi masihambe siqiqile, sihambe sihlakaniphile, sinabo ubulumko. Haleluya. Sihambe ke simcela noThixo ukuthi eh makasincede, makasihlalise kuye. Haleluya. Eh lithi ilizwi kaThixo ke bamkhweletisa nangoThixo basemzini, bamqumbisa ngamasikizi. Haleluya. Eh silapho ke bazalwane ukuthi silapha nje eh ndivula nje ngelizwi kaThixo ukuthi eh uThixo uyahamba nomuntu. Haleluya. uThixo uyamthwala umuntu eh kwinto yonke. uThixo into yonke kuthi. Haleluya. Uyahamba umuntu. noThixo. Haleluya. Eyona nto funeke esicele ukuthi uThixo ukuthi makasinikeze ubulumko asembathe ngomoya wakhe. Haleluya. Khona ukuze noba izinto sinazo zingangenelelwa imimoya okanye noba zikhona sibe nobulumko. Haleluya. Sihlale simfuna uThixo ngoba yona namandla ke kukumfuna ngalo lonke ixesha ngelihle igama lenkosi yethu bazalwane ngeYesu Kristu. Haleluya. Sawunikezela kutata ndingayithanga xesha ngelihle igama lenkosi yethu ngeYesu Kristu. Amen. Yenza ngamabom.